Tartu linnapilt oli ju kirju hulludest. Olid igasugused rongionu ja kukketädi ja kirejad ja veidralt riietatud kujud ikkagi oli Tartu linnapildis nähtavad. Nad olid seal ohutud, ega nad kellegi kurja ei teinud, aga see oli nii kuidagi rikastav ja tore. Aga nüüd on need väga linn mandub. Linnapildis on hullust vähe. Maalisin vahingu portreed. Klaaskuul on sinine, see on vihje psühiaatriale. Psühiaatria on üks niisugune pelgupaik. Lähed peitu kurat maailma eest, eks ole. Ma lähen õpin psühiaatriat. Äkki ma saan teada, mis teistel kõigil viga on. Mul endal hakkab kerge. Mul hakkab endal kergem, näe kurat, see on küürakas, see on sant, see on varas, see on seks ja see on see häda ja teine häda ja... Oe, minu enda häda polegi nii hull siis. Tema elus on tohutult palju glamuuri. 60-ndate ärituste koorekiht kõige rokkivamat pidudel. Aga kui seda lugeda nagu väga põhjalikult, siis on seal ikka tohutult palju traagik. Tegelikult oli traagiline kuju, seal oli nii palju sellist valu, üksindust, ka tegelikult kinni jooksmist loomingulises mõttes. Ta nagu kogu aeg püüdles selle poole, selle nagu mingisuguse valguse poole, selle oma kirjanduse poole. Et seda teha nii, nagu mitte keegi ei ole veel teinud.